Блок отсигречу. Блок отсигречу, стрёму, вискас, нахуй, давай, стейги. Ты у стрёма таки, блядь. Грей ты, Рик, шо хребатус, грей ты. Давай не ракаман стрёма будет, курва. Мелкий пола, курва, Рик, я кушаю, поим, курва. Стейги, давай, блядь. А гирди, сколько это нахуй аллергия, ты то бустит аллергия, блядь. Стейги, пошокай, нахуй, вискас, стрёма, айна. Стрём, Аргали. Просукт. Айна, Стрёма. айна. Жена, давай, да. Ты не будешь весос, там, кура не будешь. Ты там не швестный, курва, ты не будешь весос. Ты стрёма, бустик ты. Ты стрёма, побусь, вискас, кура, кадменты, не поим, ты кушал. Ну. Деньги, man świecie do tej alergii, блядь, man gałda z alergia! Им сигареты, на аллергию. На аллергию, сигареты. Деньги, man, блядь, до аллергии gałda, до аллергии. Деньги, нахуй, блядь. Когда будет аллергия. Им, всегда, курва, когда аллергия, если будет. Агиды, блядь, агиды. Грейте, стрёма, будет бишки. Ну, Аргали, нахуй, бишки. Стрёма, бусы. Бабуся, деньги, man, аллергия, деньги. Да ты, курва, Деньги! А ты, чё, блядь, не, курва, ментус швеси, блядь, дурно, курва, как Ира. Стрёма, бишки рик побудет, ну. Бусы, 5 минут, это вискас, блока, говно, сигарету, вискас. Лайфа, весь год, нахуй, до аллергии. Говорит, давай, да? А ты че, курю, блин, стрёма, бусы, гауси. Ну, на мента сетина. Гауси, лау, сори. Писи, пайки, лоусики, нахуй. Лау, сигарету, вискас, стрёма, Ну. ты че, курва. Аргали, блядь. Не Стрём. будто стрёма, нахуй, не. Стрём, реки, бишки как побудут. Менты, пола, курва. Арга... Гирдики, шауда, курва, менты, пола. Менты, шауды, барданки, нахуй. Барданьку, шауда, курва. Рейка стрёму, короче. Ты, давай, побугай, стрёма. Грейтай! Грейти! А что, посыкел, курва, гайди, блядь, он стрёма, стейги. Стейки, ейк, нахуй, стрёму, губасаки. Похуй, 10 минут. 10 минут, стрёму. Дай блок, говно, сигарету, вискас, ты че, курва. Келькис, нахуй. Tu žrtva, suprater, ne, ble. A ti če, nahуй. A ti če, što su keo, kurva. Грай, блядь, курва, блядь, я у тебя, курва, Ti блядь. kurva ne hlopok, nahуй. Ну, коту реки, Ne нахуй. hlopok, wellness, kurva. A eikan strjomu ir viskas, kurva. Pamiršai savo darbą, ble. Ну, Ну, давай, эй. Прописи стрёма, блядь. Давай, прописи стрёма, да, курва, что сказал. Сулаужи ставит, нахуй, бахуры, блядь, пизда будет, курва. кострёмы не Когда моменту пропишешь. пизды гауси, им приседак, нахуй, стрёма. Бля, та пуся. Жена. Ты головок от стрёма не прописано. Не пропис стрёма же, курва, не слаужи, с бахуры, кура, элементы, да пизды трошись. С бананом. Ну. Эй, давай, лип. Эй, гречок, Эй, курва, кострёма не ей. прописано. Ты Руки ей, да курва, масей. Куша, поим, курва, как на супранте, блядь. Как на супранте, куша, блядь, поим. Руки да мас, нахуй. Эй, нам, давай, эй, не, Да, блядь. давай, вискас. Ну ты нормальный, вид кассира. Ва. Давай, Келеси. липа. Келеси, Липа, хатос. что посакева, нету пизды, давай гауси, курва. Эгунейся, стрёма, давай пизды гауси. Стеги, что посакел, курва, касту, Ира, как? Ты не гирди? Блядь. Да ей грейтый. Курва. Эй, Давай, грейтый. Рейк пожрет, мимо. нахуй, гречок, Мимо, кострёма. курва, лепи. Кострёмас, блядь. Стрёма, бебату, курва. Баба твоик, нахуй. Эй, че, блядь, культуралный, курва. Культуралный, ты че? Да, полезу ты, блядь. Ну ты греешь и паскать лица у хата. Курва, дашь минуточку, буси, вискас. Нормально стрёма прожрется, нахуй. Прописли, стрёма, что сокол, курва, пиздато бус. А что сокол, нахуй? Дящим штуку мукеси, курва, дирпси, виса, 2 минуты.
Čia ne bunkas ryščia, ne Čia jokas. ne bonkas, rimk, nafai, kurva. Staigiai, kurva. Kad nepramazint, nahui. Rimk visą gyvenimą, kurva, uždyką, nafai. Staigiai, kurva, lipi, nafai, greitai, greitai. Lipa. Lipa. Opa. O tai. Koja deda. O tai. Deda. Eina. Eina greičiau, blek. Bėgom, kurva. Greičiau, nu kas triomų neprapist. Paskui uždarys. Uždarys tą chatą, blet. Uždaro chatą. Uždaro chatą, blet. Greičiau, kurva. Greičiau, nes prapisis triomą, tikrai, blek. Tai žiūrėk duris, kurva. Supranti, Paryž, ne? Aukščiau kelk, eik tu naku, greičiau, blek. Все, eina. Greičiau, blek. Eina, kurva, blet. Gal mašiną imkrim, tai su Neimk mašina. mašiną, neimk mašinos, nereikėjo. Arba imk. Imk. Su Imk mašina. Su mašina geriau, straumas. Jo. Nes su mašina neįtars nieko. Pašvies kelią, na. Neįtars nieko. Važiuok, greitai, stūri, kurva, nestūri. Aš tau sakau. Блядь, мана... Блядь, Kas tau yra, kurva? Su mašina neįtars niekas. блядь. Su mašina nieks neįtars. Neįtars, su mašina. Nu, su mašina važiuok. Varyk tiesiai. Važiuok. Tiesiai, kurva, varyk, na. Ten. Kad nieks neįtartų. Lėk, greičiau. Kurva. Greičiau, blėt. Važiuok, stum, kurva. Man batas, Nereiktų batų, kam tie batai? 10 minučių pabūsi viskas. Biškė ant striomų. Važiuok, kurva, nepys proto, na. Girdi, kas tu yra? Man, блядь, Ką tu, blėt? Važiuok greičiau. Va, važiuoji, viskas. Važiuok. Važiuok, blėt. Kurva, pamiršai, kam dirbi? Kas striomą neprapys, na. Prapysi striomą, blėt. Važiuok, kurva, greičiau. Davai, gaidi, blėt, važiuok, na. Taigi prapysi striomą, na. O jeigu prapysi stromą, 10 štukų mokėsi. Tai iš kur tu gausi, blėt? 10 štukų davės kabą. Viskas. Supranti? Kodėl aš turiu, блядь, mokėti už jumis, Todėl, блядь? kad tu striomų turi būt. Nu, Nes tu striomas esi. važiuok, blėt. Davai greitai, važiuok, kurva, kelkis. blėt. Keltą, blėt, savo Kelk, bagadelnę, kurva, na. Ką tu galvoji, žačių čia rūkai, na? Nu, Davai, važiuoji, kurva. Ką tu nesupranti? kas važiuok, čia darosi? pražiūrės ir viskas čia. Stum, kurva. Kelk ant vienkės, na. Kelk, o. Va. Dar kelią. Kelią. Lekia. Važiuoja, blėt. Važiuoja, nahui. Lekia. Striomas, staigiai, kurva. O taip, nahui. Lekia. Bet, va, greičiau, kurva, judėk, snuka. Lekia. Matosi. Kur tu važiuoji? Kur tu važiuoji, katrą pusę, blėt? O, Viskas normaliai. važiuoja, sukant striomą, nahui. Važiuok, kurva, greičiau, blėt. Važiuok, kurva, greičiau šauk per tą duobę, na. Stum, kurva. Aš stengiuos, блядь. Varyk greičiau, kurva. Matosi. Kurva per balą vedi mumis, na. Kurva, greitai, sveiki, nahui, striomą, staigi, kurva. Striomas. Striomą dirba. Važiuoja, greitai. O. Važiuoja, greičiau, nes nėra. Блядь, горло, блядь. Taigi Блядь, mentai, blėt, Tai laukia. mentai užpasins. Mentai užpasins, na. Mentai užpasins, kurva. Žiūrėk, striomą prapisa, Prapisi striomą. Tai jau beveik, 5 štukų. Tai jau, kurva. Tai kaip tu išgyvensi, blėt? Kaip tu čia gyveni? Tik chatą viską prapisi, na.
Ты же как стрёмно, блядь, нормально. Гречо, курва. Гречо, важок, курва. Блядь, инструменты, важок, курва. Ай, на нахуй, Жек. Ты не пролик, а нормально, с хата. Блин, Герей, суки, хата, нахуй. Суки, хата, курту важой, блядь. не топусь. Не топуся. Блядь, курва, да ты просто нахуй, блядь, курва, блядь. Блядь, курва, Ты блядь. курту важой, блядь. Блядь, пальцы нахуй, блядь. Ты важок и хата, блядь. Место правильно, летушка? Ты хата важок. Ира. Ира, вискас, Ира. Есть оставор. Блядь, блядь, просто нахуй, блядь. Ты ж реку оставоров. Сури, Ира, виска, Ира, но. Покел, Вискас, Ира. покел подвески. Огурки, сури. Подвески, я покел подвески. Вискас. Kad tai paėtų normaliai, ne? Tu čia greitai darai dabar, bolina. Блядь, мусор нахуй. Nu tai nesakau, kad tau, tai imtas sūrį, tu valgyk, na, tai Tai kalėjai. man striomo, kai būsi, kūro, Jo, pavalgysi. suvarysi tą sūrį, nu. Ant striomo būdamas, va čia va, pastovėjai biškai ant striomo, girdi. Блядь, просто, блядь, мубис нахуй. Tai pabūk biškai ant striomo, mes šitą sušuksi, kai mentai, iškart reik mentai. Ne, tai varyk į chatą dabar, gerai. Varyk į chatą. Пальцы, Dalį dėsim. O kurva, brezentas, eina, na. Kiek mašina visą sugedo. Sugadinai mašitą visą. Sugadinai mašiną. Kurva nukrito. Eina, na. Kurva, kaip čia dabar? O, pataisyk biškai. Brezentą. Jo, va. Sutvarkyk normaliai, žiūrėk, stabdžiai užkirsti. Atjung stabdžius. Abudu stabdžius atjungi. Žiūrėk, rankinį ištrauk. Va. Viskas važiuoja. Dabar normaliai. Važiuoja? Viskas į chatą. Į chatą. Į chatą. Ant striomo pabūk biškai 5 minutės. Mes eikite savo keliais, o savo keliais. Davai, į Jo. chatą. Ne. O savo keliais. O Į jūs savo chatą. keliais. Tai Į striomo chatą. pabūsė netu. Į Praviniškės važiuosi? Agirdi, į KPZ variuosi? Agirdi. Žmogau. Į Praviniškės važiuoji? Sūris yra, neprapoltas sūris. Į Praviniškės važiuoji? Yra visas prekis. Žmogau. Eikite jūs savo keliais, Nereikia. mes savo keliais. Nereikia, ble. Valgy, žmogau, valgy. Žmogau, valgy, ble. Viskas. Mes savo keliais, o jūs savo Gerai. keliais. Davai savo keliais, varai. Taip. Mes savo keliais, Davai, Jo. o jūs savo keliais. davai, Viskas. strömą būsi dar kitą kartą. Mūsų. Nu, молодец, na. Rūkyt nori? Nenoriu. Im davai. cigarą, na, jeigu Nori duoda. rūkyt? Im, parūkyk, kurva. Tai žmogus, na, vieną kartą. Ant strömo būdamas. Parūkyk, ble. Pridėk tau. Im. Prisidėk, na, parūkyk. Im, kurva. Ne, parakanų, nu, pabūsi. Im, kurva. Aš pasidėksiu paskui. Ką, davai, ant strömo, dar kitą kartą pabūsi? Mūsų. Молодец, на. Давай. Auf Wiedersehen. Lekia. Ляка. Все болит, бляка.